Seguramente has escuchado que alguien tiene un soplo en el corazón. ¿Pero qué es esto? Bueno, un soplo es un sonido que produce la sangre al atravesar ciertas estructuras en el corazón o cercano a este. Los soplos cardíacos pueden estar presentes desde el nacimiento o presentarse en una etapa más tardía de la vida. Un soplo como tal no es una enfermedad, sin embargo, podría tratarse de un problema cardíaco no diagnosticado. Habiendo dicho esto, lo podemos dividir en soplos inocentes o inofensivos, que ocurren a etapas tempranas de la vida y no ocasionan ninguna repercusión. También existen los soplos anormales, que estos se acompañan de ciertos signos y síntomas ante los cuales tú deberás acudir con un especialista que se encargará de realizar más estudios y así determinar si necesitas un tratamiento en específico o solamente seguimiento. Por un corazón sano.